Komisaun C lamenta ho ezekusaun orsamentu ba Programa Kapitál Dezenvolvimentu husi Ministériu Obras Públikas ne'ebé pursentu ki'ik liu hodi difikulta projetu sira iha terrenu. Iha kinta ne'e, membru Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas halo audiénsia públika ho Ministériu Finansas, Obras Públikas, Transporte e Komunikasaun no Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, hodi aprezenta sira-nia relatóriu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba segundu trimestre ho nia progresu no dezafiu sira. Hafoin governante sira aprezenta relatóriu, deputada Maria Angelina Sarmento kestiona Ministériu Obras Públikas iha ne'ebé ezekusaun orsamentu ba Programa Kapitál Dezenvolvimentu foin atinje pursentu 11, nune'e implementasaun iha terrenu la'o hakdasak no projetu balu nia kapitál Dili to'o ohin loron seidauk termina. Iha Kapitál Dezenvolvimentu mós iha aumentu ida ho totál 337 mil. Aumentu ida-ne'e ba saida no tanbasá mak taxa ezekusaun iha kategoria ida-ne'e foin atinje 11%. Enkuantu ita hatene katak Kapitál Dezenvolvimentu mak despeza ida ne'ebé reál ligadu ho dezenvolvimentu infraestrutura nian. Entaun, dezafiu sira iha ezekusaun ida Kapitál Dezenvolvimentu ne'e iha ne'ebé? Iha segundu trimestre ne'e, projetus hira mak foun, no hira mak projetus espropriasaun ka projetu sira plurianuál. Ohin Señór Ministru Obras Públikas esplika uitoan ona, maibé seidauk fó dezagregasaun ida detalle para ami bele hatene didi'ak. Mas ha'u nota buat ida. Tanbasá mak iha Kapitál de Dezenvolvimentu persentajen foin alkansa 11%, mas husi sorin seluk, projetu sira iha Dili laran ne'e la'o maratona tebes. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal defende katak entre dezafiu hirak ne'ebé mak ministériu hasoru durante ne'e, ida mak mudansa klimátika. Ita rekoñese katak iha problemas barak, problemas hanesan problema sosiál ne'ebé ke ita tenke tun ba rezolve. Ha'u foin daudaun ne'e iha problemas iha Suai, iha mós iha Baucau, iha mós fatin seluk, balu sunu tiha, kada deputadu sira mós akompaña, sunu tiha hotu ekipamentus, buat sira-ne'e hotu, ita tun ba rezolve, han tempu, buat sira-ne'e hotu alerta. Ida fali mós, ita hotu akompaña hela kona-ba mudansas klimátika. Ha'u foin daudaun semana kotuk iha hela Same, mas udan sei nafatin, Ainaro, iha parte liu parte Costa Sul, tama to'o Viqueque ne'ebá, obra sira ne'ebá ne'e la'o tarde tanba udan kuaze sei iha hela to'o agora. Entaun, buat sira-ne'e hotu impaktu mós ba iha ezekusaun. Relembra katak iha tinan ne'e, governu aloka orsamentu boot liu ba Ministériu Obras Públikas, ho montante milhões 270 resin, husi númeru ne'e, milhões 9 resin aloka ba saláriu no vensimentu, bens no servisu, milhões 19 resin, transferénsia públika, milhões 176, no kapitál dezenvolvimentu, governu aloka milhões 66 resin, enkuantu ezekusaun ba orsamentu refere daudaun ne'e atinje ona besik pursentu 80. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.